Somos infantiles, mentirosos, es lo que están diciendo. Eso sí es cierto. Actuamos los videos, es una farsa y lo hacemos todo el tiempo. Eso sí es cierto. Haters, amigos míos, tus comentarios me tienen muy triste. ¡Mentira! Yeah. Y aún así nos ves. Yeah. Y aún así nos ves. Ahora Simón y yo parecemos novios. Los aburrimos mucho más cada episodio. No los soporto, los detesto, ya los odio. Nunca fue verdad lo de Luis, eso era obvio. Y es que no tengo más ropa ya para ponerme. Hacemos clickbait para que puedas verme. Por Amparito nos conocen, sin ella nadie nos reconoce. Somos aburridos, pendejos, llorones, hipócritas, feos, falsos, pobretones, patanes creídos, vagos, narizones, los más infantiles haciendo canciones. Yeah. Y aún así nos ves. Yeah. Y aún así nos ves. Yeah. Soy creído y lo sé. Aún no entiendo cómo todavía nos haremos esto una y mil veces. Pa' que nos critique todos los meses. Yeah. Soy creído y lo sé. Aún no entiendo cómo todavía nos haremos esto una y mil veces. Pa' que nos critique todos los meses. Somos infantiles, mentirosos, es lo que están diciendo. Eso sí es cierto. Actuamos los videos, es una farsa y lo hacemos todo el tiempo. Eso sí es cierto. Yeah. Y aún así nos ves. Yeah. Y aún así nos ves. No lo sé, Rick, parece falso. Vivimos por los views. Nos llaman Fake Nación. Subimos videos diarios solo por llamar tu atención. Suscríbete aquí abajo y únete a nuestra nación. Pues todo lo que ustedes nos dicen es cierto. Todo lo que están viendo ahora es mentira. Como todo. Así es. ¿Qué más te sigo? Pero, ¿qué?